stesse varjat tapea. Taksin pihla purppe. Luhatta oleksea hea. Pesevat vihmatta marju. Nendele vajuttan suu. Mutta min lehtede varju. See, mis teid ikka jälle meie juurde tagasi toob? No, ma arvan, et on kutsutud tagasi ja loomulikult olen siia hea meelega, et näha uusi lauljaid, uusi jääli. Kas kontserti esimesest poolest jäi keegi silma, kellega võiks otse kohe minna stuudiosse ja hakata tööle? Ma arvan, et seal esimeses pooles oli päris mitu lauljat, kelle vahel on päris raske valida täna. No väga tore, aitäh, loodame, et neid lisandub teises pooles veel. Roberta, sina eelmisel aastal olid ise laval ja nüüd istud siin žüriis. Kumb roll sinu jaoks lihtsam on? Ma ei tea. Hakkasin ütlema, et žüriis on lihtsam olla, aga tegelikult pole üldse kerge niimoodi otsustada teiste üle, kui sa ei saa ennast nende kingadesse panna ja nagu raske on niimoodi hinnata, mis žüriis on ikka raskem olla. Aitäh! Ma olen täiesti sinuga ühel nõul, et žüriiliipetöö on väga keeruline töö. Aga nüüd ma tahaksin küsida, põikan korraks Pireti juurde oppis sellepärast, et ma tean, et Piret ise osales sellel suvel ka ühel lauluvõistlusel kui laulja ja ka kui lauluautor. Et kas sa näed täna neid lauljad siin laval natukene teisiti kui eelmisel aastal žüriis olles? No ma arvan, et see minu osalemine Tamula järvel romantika festivalil ei ole üldse see, sest noh, ütleme, kogemus on nii palju. Aga ma tahaks hoopis mainida, et tänane tase on niivõrd kõrge, et väga raske saab olema. Ja ma tean, mida te tunnete, aga teil on läinud väga hästi, nii et ei maksa üldse pavistada. Nii, Joko, väga tore, et te saite meiega ühineda sellel aastal. Me oleme seda juba ammu oodanud. Teie käest küsiksin hoopis sellise küsimuse, et kuidas te tunnete, kas teie isa Urmas Alender on praegu siin meiega meie ürituse? Mul on endal alati niimoodi, et kui ma teen mingid asju, mis on nagu olulised ja siis kuskilt raadiost tuleb mõni isa laul, et siis mul tundub, et jah, see on õige asi, aga täna tuleb meid siin kõvasti, nii et ma arvan, et küllap on. Väga tore. Mis te arvate, milliseid soovitusi teie isa jagamas nendele noortele lauljatele, kes siin lava peal korda mööda meil esinevad? No ma arvan, et ikka tuleb olla aus enda vastu ja ma arvan, et see on ka artistile kõige olulisem. Absoluutselt kindlasti olen teiega nõus. Nii, Valdo Randpere käest ma praegu küsin midagi, sest ma tean, et tema räägib meile pärast palju. Küll aga küsisin ma Raivo Seeseldi käest, et miks te nõustusite osalema meie tänasel üritusel teadmata, kuhu te tegelikult tulete? Tegelikult ma teadsin, kus ma tulen. Sellepärast, et ma arvan, et sellel samal laval me isegi oleme Urmasega koos olnud, et mina küll puldi taga Urmas laval. See oli hästi ammu, siis kui me olime koos Andromedas ja üks esimese esinemise oligi teilt siin teie koolis Urmasega koos. Andromeda oli vanemad saampel ja Urmase me Estonia kontsertsaalis käisime kuulmas spetsiaalselt Roja esines. Me mäletame, mis kontsert see oli. Pärast kutsusime seda kõrvale välja, ta sai ja läks, me leppisime kokku üks. Eks mälu hakkab juba Vimkasi mängima, üks 2-3 aastat tegi ta paralleelselt nii Andromedat kui siis Rojat. Asso, ja tähendab, vabandust, sain rääkida, mis tahtsin, aga ei vastanud. Tähendab, meie firma, et KIS Music Teami, niisugune strateegia on nagu uhke ülbe sõna, aga nagu suhtumine on olnud selline, et me püüame pigem aidata neid, kes ennast aidata veel ei suuda. Ja pigem tihti kui profid, kes teenivad ise raha raskelt ja tulevad käsi välised, et suksele ajavad ebamõistliku juttu, siis me ei räägi ja ruu. Et selles mõttes me jääme alati aitama neid, kes seda vajavad. Suur tänu teile!
Ja siis kõige lisaks ma enda üllatseks avastasin, et ma olin lubanud laulda ära veel. Ja see tuli selles mõttes mulle üllatsuse näha, et ma 5 aastat ei ole vähemalt laulnud jälle. Aga no see minu kokkupuude Urmasega, eks ta paljuski muusika põhjal alguse sai. Urmas oli minust päris mitu head aastat vanem, need 5 aastat vanem. Ja kuni tema siin koolis nagu käis, siis mina olin tatikas, nii et tegelikult siis väga ei sõbrustanud. Aga Urmas lõpetas kooli ära, läks tööle siia samasse lähedale sõjatehasse nimega Dvigatel, selleks, et mitte sõjaväkke minna. Ja siis mina ka kosusin ja kasvasin ja hakkasin ka muusika vastu huvi tulma. Ja siis kirjutasin kunagi ühe laulu ja kuna ma ei julgenud seda üksinda kusagil esitada, siis ma kutsusin Urmase kampa ja siis me tegime koos ühe duetti ja see laulu nimi oli Väljas on veebruar täna. Ja siis me laulsime, et see Vikerraadios oli edetabeli liider tükk aega. Igavest vinge laul. Aga mis ma vaatan, kui ma vaatan täna seda kooli ja need esinejad ja mõtlen, kus Urmas siin laulis. No Urmas ei olnud mitte Andromeedaga, siis ta oli Varjud, oli siin see 16 keskkool oli iseenest hästi musikaalne, hästi äge kool. Aga siin oli just, kas Paul Mägi ei käinud ka meie koolis kunagi. Mida? Minu mõttes käis ka, jah. Ja tegelikult siin ja siis Gunnar Krapsi õde käis siin koolis, mis Gunnar ise ei käinud. Krapsi õde käis, hästi ilus oli. Ja siis see kool oli niiske hästi edukas igaste muusika teemade ja puntide osas. Ja põhiliselt, miks sel ajal, no ma vaatan täna, et siin esinejatest 12 oli tüdrukut ja 2 olid poissi, et vanast oli nagu oleks tehtud selle konkurss oleks vastu pidi olnud, et poisid ikkagi laulsid sellepärast, et nii sai tüdrukutega tuttavaks hästi. Eks Urmaski osaliselt sellepärast muusikaga tegeles, aga see oli niisikene selle ajal natukene teistpidi, et seda on natukene kurb vaadata, et ma olen käinud ka teistes sellistes laulusüriides ja igal pool sama tendents, et mitte, et mul tüdrukute vastu midagi oleks, aga poisid võiksid ka rohkem laulda. Ma olen oma kodus ka, mul tegelikult poeg on täitsa musikaalne, aga niipea kui ta teismelise east hakkas läbi saama, nii lõpetas igasuguse laulmise ära. Aga meie ajal, selle ajal, kui mina siin kasvasin ja Urmasin, no siis oli muusika tegemine, see oli ikka väga, väga vinge värk. Ja Urmas oli selle kooli õpilastulgas ikka üks väga vinks poiss. Joko istub ka siin, ma kõik ei saa rääkida, kuigi ma Jokot tean ka sellest hetkest, kui ta oli 48 cm pikk.
aga mis Urmasega veel seostub minu jaoks siin ja võiks teile huvi pakkuda, oli see, et Urmasel oli tegelikult paar sellist hästi huvitavat hobi. Esiteks ta õmbles riideid. Ta mulle õmmelnud püksid ja bluusi, aga neid, kellele ta õmmelnud on väga palju ja täitsa üllatad iseennast. Urmas õmbles juba hästi. Ta oma riided õmbles ka kõik ise. Ja mitte mingit niisama lihtsalt taskurette või seal leegeldad salli ja midagi. Kõik siis tõsised asjad, püksid, värgid, kõik teksad asjad. Ma ei tea, kus ta seda õppinud oli. Teine asja tale meeldis kodus õpsalt koristada. Ta oli täielik hullumeelne pedant. Õel oli jõle ja eludel tavaliselt oli tööjaotus. Meie peres oli nii, et õde oli vanem, õde koristas, mina laisklasin. Nende peres oli õde oli küll noorem, aga õde ei pead kunagi koristamast. Urmas käis kogu aeg tolmu imehe ringi. Ja kolmas asja, mis oli Urmasel, oli selline tohutu huvi muusika vastu. Ja siis ta ostis, müüs, vahetas plaate, kuulas neid ja lindistas kõik. Ja tänapäeva noored ei saa aru, mis asja on lindistamine. See ei ole, see on nagu MP3, aga sellise lindi peal, mis käib masinas ringi. Ja kus sa lugusid tegelikult ei leia naljalt, kui sa läbi ei kuula kogu seda linti. Aga Urmasel neid linte oli tuhandeid. See oli ilusti riiulis, kõik ühesugustes karpides. Ja see oli ka minu jaoks, eks need ongi kõige rohkem meelde need asjad, omadused, mida mul endal ei olnud. Minu käekiri oli kohutav. Urmase käekiri oli täiesti kalligraafiline. Kirjutas trükki tähti ja niimoodi kõigi nende lindi ümbriste peales kõik tähtaavad nii selgelt loetavad loo nime, pealkirjad, autorid, kõik märgid. Ta õppis koolis sisesid saksa keelt ja siis ta õppis inglise keele lihtsalt kõrvalt ära selle pärast, et ta tõlkis kõiki neid lauluteksti. Ma näin ka meie inglise keele õpetajad siin täna. Eks tema võiks ka Urmasest midagi rääkida, aga sellest oli pull, et jah, et ise koolis õppis saksa keelt, aga tegelikult oskas inglise keelt paremini kui saksa keelt. Ja meie ajal ei olnud see väga tavaline, sest tänapäeval kõik noored räägivad inglise keeles, sest teine kõik siin YouTube ja mis asjad. Meie ajal oli NoTube. Ei olnud mingit tuubi siin, internet ei olnud. No võt. Ja siis, ma ei tea, tahate midagi küsida. Kui küsimus ei ole, siis ma laulan oma laulu ära ja siis ma loodan, et selleks ajaks on auhinnad ka tulnud siia juba. Sest ega ma... Väga mugavalt ennast ei tunne siin kitarriga niimoodi seistes, kuna ma seda nii arva teen. Aga kuna minu vana kool ikkagi ja Urmase laul, siis ma tegelikult valisin üle laulu ennem, kui ma teada sain üldse, et ma täna nägin, kes siin mida laulab. Ja valisin üle laulu, mis juba on esitatud. Aga ma ei hakkanud oma valikud puhkma ka. Tahaksin pihlapuud hüppe, okstesse varjata pea. Tahaksin pihlapuud hüppe, puhata oleks seal hea. Pesevad vihmata marju, nendele pajutan suud. Kõnta mind lehtede varju. Sinule laulan ja sina saad aru, oled nii vihne ja hea. Sinule laulan ja sina saad aru, toetan sut tüvele pea. Tahaksin vihla puudutte, okstesse varjata. Sinule laulan ja sina saad aru, toetan sut kivää.
ukstesse varjata pea. Tahaksin pihlapuureppe puhata oleks seal hea. Pesevad vihmata marju, nendele vajutan suu. Võta mind lehtede varju, lõkenda sügise. Coming.